Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e Spill mat Zuelen. An zwar musse mer d'Zuel roden, il faut trouver le nombre. An do hu mer dann e klengt Feld, do kënne mer eng Zuel antippen, dat ass hei. An da seet hien eis, ob d'Zuel méi grouss oder méi kleng ass. An d'Zuel ass vun eent bis 100. Bon, ech fänken un, 50. Da roden ech. D'Zuel ass méi kleng wéi 50, méi kleng. Ok, da probéieren ech 25. D'Zuel ass méi grouss wéi 25. 35. D'Zuel ass méi grouss wéi 35. 42. D'Zuel ass méi grouss wéi 42. Äh, 46. Ass méi kleng wéi 46, 45, jo voilà. Mathsisfun.com says well done, also tiptop an ech hunn 6 mol misse roden bis ech déi richteg Zuel fonnt hunn. Jo, zwou Minutten, maache mer nach eng. Ok, also da probéieren ech nach eng Kéier mat 60. D'Zuel ass manner grouss wéi 60. 30. D'Zuel ass méi grouss wéi 30. 45. Méi grouss wéi 45. 55. Manner grouss wéi 55. 51. Manner wéi 51. 49. Manner wéi 49. 47. Voilà! Ech hunn d'Ziffer oder d'Zuel erëm fonnt, 47, an dës Kéier hunn ech 7 mol misse roden. Super einfach. Wier natierlech flott wa mer dat op Lëtzebuergesch hätten, wann dobaussen een ass deen dat programméiere kann. Villmools Merci. Kann e mer jo de Link schécken. Nach vill méi sou Videospiller fannt der op menger Internetsäit exercice.lu an der Rubrik Videospiller. Voilà, dann da war et dat schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.